Helo a chroeso I fideo byr ar Quizlet. Beth yw Quizlet? Wel, Quizlet yw ffordd hwylus iawn o ddysgu ac adolygu. Mae'n enwedig os gen I chi dermau newydd i'w dysgu. Mi afrif honno yn gyfarwydd ar syniad o gardiau fflach. Mae Quizlet yn galluogi chi chwarae cardiau fflach ar-lein, naill ar eich ffôn chi, gan fod yr app ar ddim ar Android neu ar iOS, neu ar eich gliniadur neu PC. Felly beth cyntaf bydd angen I chi I wneud yw mynd I Quizlet mewn fan hyn a chyfrestru, mewn gyfnodi neu gyfrestru os oes angen cyfrif newydd. Dwi wedi gwneud hynny'n barod, felly pan gliciau fan hyn, bydd e'n mynd a fi'n syth mewn I fy nghyfrif I fel athro fan hyn. O'ch blaenau fe welwch chi y setiau dwi wedi creu. Dwi'n mynd I defnyddio llawer o Quizlet eto, ond dwi'n hoff iawn ohono fe. Beth na I ddechrau, dangos I chi beth sy'n bosib gyda Quizlet, a wedyn na I gyfres o gamau syml I chi ar fel I greu set. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd I glicio fan hyn ar yr un mwyaf diweddar, sef prif ddinasoedd yr Undeb Ewropeaidd. Wedi gweld dros y blynyddoedd bod nifer o ddisgyblion yn gweld hi'n anodd I ddysgu rai o'r prif ddinasoedd a'i sillafu nhw. Felly, beth sydd yn bosib? Wel, wedi creu set. Dyma beth sy'n bosib. Mae'n dangos y brifddinas I chi yn yr ystyr yma, a chi'n clicio fyna I fflipio a mae'n rhoi y wlad I chi. Gallech chi wneud na faint o weithiau rydych chi am. Ewn i'r ail un, Stockholm, eto wedyn chi'n clicio fan hyn I flicio. Iawn, ac yn y blaen. Felly dyna'r elfen mwyaf sylfaenol o Quizlet, sef creu cyfres o gardiau fflach. Mae yna ddilliau fan hyn wedyn o sifflo nhw a chwarae nhw ac yn y blaen, fel bod dim angen I chi glicio trwy amser. Beth arall sy'n bosib? Wel, os cliciau ar learn ar y top, beth mae'n gwneud nawr yw wedi felly adolygu'r cardiau fflach yna, mae'n rhoi'r fath o brawf syml I fi. Felly, os dwi'n cofio yn gywir, dwi'n rhoi mewn fyna, mae'n dweud bod fi'n gywir, mae'n cyfnodi'r marciau fan hyn. A'r un nesa, yr eidal. Un beth dwi wedi sylwi gyda Quizlet yw mae bendant yn helpu disgyblion gyda'i sillafu nhw. Felly os ydych chi eich hunain yn gweld hi'n anodd I sillafu pethau, cofio pethau, neu os ydych fel athro am annog rhywbeth sy'n I helpu chi gyda sillafu, mae hwn bendant yn ffordd o wneud. Iawn, felly dyna fel I gael nhw'n gywir. Os ydych chi am gael nhw'n anghywir, wel dewch I ni cael gam sillafu. Nawn ni just fel a heb y C, gweld beth mae'n dweud. Mae'n dweud ei fod wedi cael y cam sillafiad fyna, iawn. A'n rhoi'r elfen, rhoi'r ateb yn gywir I chi. Felly dyna learn, mae yna hefyd speller. Os ydych chi'n gwneud yn Saesneg, mae'n opsiwn fan hyn wedyn bydd yn darllen y gair mas I chi, a wedyn byddwch chi'n sillafu fe. Ond yn y Gymraeg dyw hwnna ddim yn gweithio cystel. Dwi'n meddwl bod rhai o'r ieithoedd tramor modern na yn rhywbeth arall I edrych ar. Test wedyn, os ydych chi am brawf, mae'n creu rhywbeth o brawf yn automatic fan hyn. Byddwch chi'n llenwi'r bylchau, mynd trwyddo fe, a wedyn byddai'n rhoi sgôr I chi ar y gwaelod ac yn atgoffa chi o beth sy'n gywir ac yn anghywir. Felly mae hwnna'n gret. Wedyn dyma'r falle y ddau mae'r disgyblion yn hoffi mwyaf, scatter yn un o'n nhw. Dechreuai chwarae'r gêm I chi fan hyn. A y gyd sydd angen I chi wneud yw llusgo yr ateb cywir i'r man cywir. Felly sawn ni Madrid ar Sbaen, mae hwnna'n diflannu gan fod yn gywir. Gwlad Belg, Brwsel, mae'n diflannu achos mae'n gywir ac yn y blaen, a wedyn mae'n recordio eich sgôr chi o ran amser, a chi'n gallu cystadlu'n erbyn pobl eraill wedyn fyna. Ewn ni res I orffen, hefyd yn ei neis, ewn ni start playing, mae rhywbeth yn ymddangos, dwi'n goffod rhoi ar y gwaelod yr ateb cywir, iawn. A wedyn eto chi'n cael sgôr yn ôl pa mor gyflym I chi, mae'n bosib I wasgu pause, I chi gael meddwl, chi'n cael cofnod o'ch sgoriau uchaf chi, ac yn y man, llwyth o bethau. Beth sydd yn gret gyda'r Quizlet yma yw wedi creu nhw, wedi creu eich set chi, mae yna ddill rhwydd o rannu nhw gyda phobl eraill. Felly gallwch chi fod yn athro sydd yn dymuno rhannu nhw gyda'ch dosbarth chi, neu efallai bod chi'n ddisgybl sydd am rannu nhw gyda'ch ffrindiau chi mwyn cael cystadlu yn erbyn eich gilydd ac yn y blaen. Fel I rannu nhw, mela'ch draw fan hyn I share, a sylwch, mae'n galluogi chi rannu nhw ar drydar, ar Facebook,
Mae'n galluogi chi gael yr URL i rannu nhw'n syth gyda ffrindiau, felly drwy e-bost, a wedyn mae yna ffodd o greu dosbarthiadau fel athro i rannu nhw gyda'ch dosbarth chi. A dyna fe, mae y wir mor rwydd yna, a wedyn mae'n gwneud llawer o bethau pwerus. Os ail am fan hyn, mae'n rhoi crynodeb i fi o'r dosbarth, lle dwi'n mynd i glicio fan hyn. Mae'n dangos pwy sydd wedi astudio'r set yma, a pwy yn fwyaf diweddar. Felly mae yna 23 person wedi astudio'r set. Dwi'n gallu mynd fan hyn i weld sgoriau uchaf yn y dosbarth. Dwi ar y top yna, diolch byth. Pwy sydd wedi cwblhau rai, pwy sydd wedi defnyddio nhw'n ddiweddar ac ati. Wedyn os IE info, mae'n rhoi mwy o wybodaeth i fi o dan o fan hyn. Mae'n afodd i roedd o gael drafodaeth o fewn y set. Ond hefyd, os a'i nôl i Rhan, dyma'r disgyblion yn fy nosbarth i. Dwi'n gallu clicio ar unrhyw un, a'i fan hyn. Mae'n dangos wedyn bod Emily fan hyn heb greu set, ond mae wedi astudio. A sylwch gyda'r arholiad yn ddiweddar, mae Emily wedi astudio nhw'n ôl ym mis Chwefror, pan wnaethon ni gyflwyno nhw'r dosbarth, a hefyd wedyn yn ddiweddar, dwi'n gallu gweld ei bod i wedi astudio nhw i fyny at yr arholiad mewnol, a mae hefyd yn rhoi ei sgoriau hi i fi, os ydw i am wybod sut mae'n neud fyna, beth mae'n cael trafferth gyda, ac yn y blaen, iawn, beth mae wedi wneud dros yr amser yn ddiweddar. Felly mae'n amlwg bod e'n bwerus, na i ddangos i chi hefyd fel arall mae'n cael ei ddefnyddio. Sef, os ewch chi draw fan hyn i More Tools, chi'n gallu mynd i Embed, fan hyn. Wedyn mae'n rhoi codau gwahanol i chi, os dim ots os nad ych chi'n deall lot am raglenni am codo, dwy bendant ddim. Beth mae'n rhoi i chi fan hyn yw cod. Os dwi'n clicio arno fe a'n gwneud copi, dwi'n gallu nawr rhoi e mewn i lefydd eraill, fel blogger neu fel edmodwr. A dangosau chi fel dwi wedi ymgorffori hwnna yn y blog deiryddiaeth, dwi'n mynd i chwilio am y cardiau fflach, chwilio am Quizlet, dwi'n mynd i glicio fyna ar y tag. Os edrychwch chi ar y fideo ar blogger, fe fydd yn dangos i chi fel i ymgorffori math un o beth, ond sylwch, dwi wedi rhoi e fyna mewn yn y blog, sy'n galluogi unrhyw un i astudio a chwarae'r gêm yna heb fewn gyfnodi. Am beth wnaethon ni fel dosbarth oedd creu cyfrif i bob disgybl, fel i bod nhw'n gallu creu rai hunain ac yn y blaen, ond fan hyn mae yna fodd o ware heb hyd yn oed gyfrestru. Okay. Felly dyna Quizlet o ran beth sydd yn bosib, creu cardiau, creu setiau, real gret, chi'n gallu ymgorffori fe'n llefydd eraill, chi'n medru argraffu nhw a gwneud llawer mwy. Felly mwyn creu set, dwi'n i fod yn eitha cyflym fan hyn, dwi ddim am y fideo fod rhy hir. Cliciwch ar set title, wedyn ni diwrnodau'r wythnos, croeswch i roi disgrifiad mewn fanna. Dewisiwch iaith, wel newn ni fynd o'r Gymraeg i Ffrangeg wedyn ni. Newn ni roi dydd llun. Dwi'n gobeithio fod mod i'n cofio'n gywir. Lundi, dydd Mawrth, Mardi, ac yn y blaen. Reit, dwi'n mynd i fynd trwyddo nhw gyd, dwi'n siŵr o wneud gamgymeriad. Dwi wedyn yn mynd i glicio ar save. Newn ni just dau am y tro. A dyna fe mae wedi creu. Felly, beth dwi'n gallu gwneud nawr i clicio ar flashcard. Os ydw i am ddysgu nhw. Dydd llun, dwi'n meddwl beth yw e, a wedyn dwi'n flipio fe. A beth sydd yn gret diw, mae wedi synhwyro yn syth taw Ffrangeg yw'r iaith, a mae hyd yn oed yn medru dweud e allan i chi. Ewn ni i learn. A nawr dwi'n gallu newid e i'r Gymraeg, mae e'n bosib i newid e rownd. Iawn, ac yn y blaen, dwi'n gallu mynd i speller. A dwi nawr yn sillafu fe. Iawn, yn anffodus ar hyn o bryd, dwi ddim yn gwneud yn y Gymraeg, ond mae yn gwneud yn Ffrangeg, Sbeineg, Saesneg, a llawer mwy. Felly, mae hwnna'n amlwg yn bwerus iawn. Llwn ni fynd i test. Eto, llwn ni fynd i scatter a race. A dyna fe, gallwch chi creu fel athro setiau eich hunain, llwch chi hyd yn oed creu fel disgyblion setiau eich hunain i adolygu, a wrth gwrs mae hwn wedyn yn bosib i fod ar eich ffonau chi, ar eich dyfeisiau symudol chi, a phopeth arall sydd ych chi yn ddigidol sy'n medru cysylltu ar we.
Os ydych chi am greu dosbarthiadau mae'n tracio I cynnydd nhw, byddwch chi'n mynd I Your Sets fan hyn, draw I Your Classes, creuwch ddosbarth, neu felly grŵp o ffrindiau byddwch chi am greu dosbarth, newn ni 8 am y tro, deiar, create your own. Mae'n creu efo yna, mae'n galluogi bobl I ddod mewn, mae wedi nabod ein bod ni yn Ysgol y Preseli. Mae'n dweud does dim set na, wel newn ni roi'r set neu mewn, sef diwrnodau'r wythnos, neu creu un o'r newydd. Done. Rydyn dyna fe, mae hwnna mewn fyna. Mwyn cael pobl I mewn yn y dosbarth wedyn, ddech chi'n clicio ar Invite More People, ddech chi wedyn yn rhannu'r ddolau na gyda nhw, naill ai drwy admodo neu beth bynnag, anfonwch hwnna i'r bobl yr ydych chi am yn y set, neu os gennych chi e-byst ysgol nhw, mewn fyna, a wedyn bydden nhw'n wedyn I ddod mewn i'ch set chi. Felly pob hwyl I chi, mwynhewch Quizlet a gobeithio fydd e wir o ddefnydd I chi o ran helpu chi I ddysgu.